Saudaraku, saya apa, mau lihat saudara kita untuk menjelaskan dari apa, pusaka ibarat sisik ya, karena macam-macam pusaka itu memiliki apa namanya, daya tarik. Hasil aro HP udah masih kita. Oke. Oke. Coba. Bangsi ga timpa laja masusu tellu ke bangsi ede arupo di punna. Tapi ite di tella timpa laja. Ai, magarsi tellu dita, tellu susu timpa lajana. Oh, iya. Bangsi ede arungo di punna, narung riolo. Iya, napuji arungnge pake ri saya. Tellu susu timpa lajana, sikenna ke cerita riolo, nasai bono dinaseng. Iya. Kebo wala arungnge tellu susu timpa lajana, pada ceritani to bo e, tellu susu timpa lajana. Wah, boleh. Berarti magello itu bo di? Iya, magello. Ya, aga topi kelebihanna to bo e. Magello to betul apa na pahi tattale. Oh, betul apa ya senero? Iya, la tattale. Iya, iya, iya. Tonrona ka to itella mate, la mate ke. Mate ke. Iya, pa tonrona. Ketu tonrona, betul apa ro? Iya, iya, iya. Itella teke i ceritana iye de betul apa e. Teke betul apa di? Tiba si beccu itella uleng-puleng. Tega. Beccu mupi. Ero lala-lala e. Iya. Iya, iya. Malebba betul apa isenna, pa ko maloppo ro mancaji betul apa. Oh, apa kiro? Iya. Iya, iya, iya. Atau buah aga seni ya? Gecong, aga? Iya, gecong. Gecong. Ure tuo na magello maneng, pa langsung maneng. Ite ke tella ure tuo. Adi tella lala beccu. Iya. Jelo-jelo de masih ita. Ite ero. Oh, iyaro, iya, iya, ure tuo. Ero pappada benna di. Iya, ure tuo. Iya, de bajana makkepolo tella ya, iya, madakapeng. Madakapeng, iya. Oh, makkepolo meto baja andi tadi. Iya. Engka ma pute-pute, engka ma lotong-lotong. Madakapeng senna. Iya. Coba se ite jelo se. Iya. Madakapeng seni, Pak. Dino pada baja jolo munri. Madakapengi. Sentre, sentre. Oh iya. Kangka tega ro malotoro. Engka bae la jolo. Iya la jolo. Munri itu bajana. Iya, mapute di. Mapute. Iya, madakapeng. Bini rekengi baja sianre mai tellai. Asenna. Ronto. Oh, tella ronto. Pak baja, iya, iya. Macci di baja. Oh, tellai, iya. Ronto. Boleh tahan, saudaraku. Andeka macci di mana ika ronto i. Ronto i. Iya. Tapi madakapeng senna. Madakapeng sama kepolongi. Iya. Aga pi motifna laingnge? Motifna baru. Ya. Jadi artinya magello reke bettuanna reke sisi benengi sisi. Ya. Magello sisi. Oke, saudaraku. Jadi ini Badit Gecong memiliki motif-motif yang luar biasa. Pamor, apalagi tadi? Betul apa? Betul apa? Timpa laja masusu tellu. Timpa laja masusu tellu. Ure tuo diama pettung. Ure tuo. Ure tuo diama pettung. Ure tuo diama pettung. Sembang, engka sana, madakapeng. Madakapeng. Mateke. Mateke ula, betul apa? Mateke betul apa? Pakatu tonrona leppana wali-wali. Iya, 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 iya. Teke betul apa cerita. Jadi seumpama reke, iya, de artinya magello reke dipake untuk dangkang. Dangkang. Iya. Iya, panteke reke. Oke. Oke. Tapi namo matanja paggalu padaro magello to kan? Pada sesenungenna kan? Iya, sesenungenna. Luar biasa, saudaraku. Pencerahan dari sepupu saya yang bernama Anto, ya. Lumayan pengalamannya. Oke. Cukup sampai di sini penjelasan dari Badit Gecong. Jangan lupa dukung channel Bos Rudi, like, komen, subscribe, dan silakan dibagikan pada teman-temannya karena subscribe itu gratis. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jejak, guys.